Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun hamutuk ho Servisu Edukasaun Munisípiu sei taka Eskola Internasionál balu ne'ebé la iha edifísiu própriu. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun hateten, daudaun ne'e Ministériu kria ona kritéria balu ba eskola internasionál hotu ne'ebé maka estabelese iha rai-laran hodi preenxe prosedimentu ne'ebé mak governu prepara ona hodi hetan lisensiamentu no renova lisensiamentu ne'ebé mak liu ona tempu, tanba kritériu ne'e mós haree ba infraestrutura husi eskola internasionál sira ne'ebé mak harii presiza tuir padraun internasionál. Tuir António Tomás Maia, daudaun ne'e Diresaun Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun no Servisu Edukasaun Munisípiu sira esforsu hela hodi taka eskola internasionál balu ne'ebé mak aluga komunidade nia uma hodi hala'o prosesu aprendizajen. Husi parte Servisu Edukasaun Munisipál Dili, ita nafatin mantein ita-nia pozisaun hamutuk ho Ministériu Edukasaun, liuhusi GALA, nia mai ho partikulár, se nia hakarak atu narsada ne'e, nia tenke submete ninia dokumentus atu bele hetan ba lisensiamentu. Ha'u mai iha ne'e rezolve tiha eskola lubuk ida. Bainhira sira labarik sira atu bá tama ezame nasionál, sira foin mai aprezenta ida, ami hakarak labarik sira-ne'e, mas sira-ne'e durante ne'e sira la iha ba koñesimentu mai iha Servisu Edukasaun Munisipál Dili. Sira loke tiha harii nonook de'it, kuandu mosu problema foin halai mai. Ne'ebé ita mak mai ita la mamar ba sira, ita mós iha ita-nia regulamentu, liuhusi prosesu formál ne'e mak GALA. Entaun ita servisu hamutuk, haree sira ne'ebé mak la preenxe rekizitus, lakohi tuir kurríkulu ita-nian, ita hapara. Ita sei la autoriza para atu tuir ba ezame nasionál ou ezame lokál. Prosesu ne'ebé ita halo durante la'o sira. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili hatete, Edukasaun Munisípiu Dili servisu hamutuk ho Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun hodi halo inspesaun ba eskola internasionál sira ne'ebé mak kontinua estabelese iha kapitál Dili ne'ebé balu la iha lisensiamentu. Tuir loloos eskola tenke iha ona nia legalidade depois de nia halo nia prosesu aprendizajen. Mas situasaun agora eskola barak iha tempu naruk nia mosu mai. Entaun oinsá mak ita atu atua ida-ne'e mak ita uza aprosimasaun sira ne'ebé mak ita, ida ne'ebé mak bele di'ak ba parte hotu-hotu. Tanba ida-ne'e mak ita halo identifikasaun. Ita halo identifikasaun ba eskola não lisensiadu, expire sira hotu, ita identifika hotu sira-ne'e, depois ita husu sira atu halo hotu aplikasaun mai, depois mak iha aplikasaun ne'e ita haree sira preenxe ou la preenxe, ida-ne'e mak ita la presiza sirkula, ita-nia lei hatete hela, entaun nia kestaun mak ita halo koordenasaun. Ami iha ona servisu koordenasaun ne'ebé di'ak ho inspesaun sira, no mós ho munisípiu sira, atu komesa haree kona-ba situasaun ne'e, atu kontrola atu labele, ba futuru ita tenke minimiza ona buat sira ne'ebé mak hanesan ohin ita mensiona. Ida-ne'e mak ita-nia servisu. Ita servisu inspesaun ho munisípiu. Agora saida mak ami halo mak oinsá atu koordena ho kamada hotu, oinsá ita atu bele redús situasaun sira hanesan agora akontese ne'e. Nia prosesu hotu halo 6 meses antes de anu letivu foun, signifika husi Janeiru to'o Jullu. Liuhusi ida-ne'e prosesu hotu ita la halo ona, la simu tan, la saida. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun, eskola internasionál sira ne'ebé maka estabelese iha rai-laran hamutuk 10 resin. Lamberto da Silva, GMN.